andithi ngoyi-COVID iyaqina amagama ahlukeneyo kuthiwa yintoni esisinothi nesenkulu Kholintsha. Yo Andiyazi negama lawo lentsha. kuthiwa yi-ome ntoni niyayiva amakhona ndingazi luma xa ndiyibiza Kholintsha. Omithoni. hayi ndiyabasizela abantu abayikhothamelele ndibasizela thixo mama umqadi ndiyanisizela Omithoni. kuthiwa yintoni siku-o ndithi emveni ka-o yeyiphi ileta elandela ake nithi zamani nibonile ipolitiki maxa izavota ivele yaphela i-COVID yalulama yayeka thi i-COVID yaphela yaphila ibekho kwavota kwagqitywa iphelile thi i-COVID Gcwele stadium. ithe kwakugqitywa ukuvotwa yavuka i-COVID emangenya kwathi hayi ke seyiqalisa iyenyuka kodwa ikhe yalulama mani ngela Hey kudlalwa ngathi madoda. Hey xo. ake nithi izandla zenu kukhona imfihlelo kaSathanazi imfihlelo enguKristu akayifunde ke le verse sesikhona alele wena gqiba la verse yakho ndifuna uyigqibe la verse wena sisinanzi kafunda le sivale sithandaze andimboni omunye olingana nawe olingana enhlizweni uyabusa yena yena